Pini kangsam thakthaksi, Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje nangtalon bang nangvangsi. Pini nganam ke ingdeng 51 an nangchok tanglo. Lasi ahavar tin pen nangchetongdun atum ta do. Lasi non neliphi lake nimso kerung chepate pon bomlo. Lasi pining asengkan ke nangchetongdun lasonsi theklo. Penang nangchetongdun amuluk do lasonsi theklo. Lasi lapu kelangdun atum aphan ta ilitum lamthe si klardam pen arjupon nang aning along. So kerung kan ponbom, chepate ponbom along kelangdun arat atum aphan lapu hini pen arjupon lonang. Ani, tangte laso nimso kerung kekan along nangli kelangdun pen kosonlo, nangthan tha. Ne kenangthan pen ke kopi pen lo. Mane Karbi niyom he, mane nimso kerung pen ne seta langmesen lo. Nangli laso kekan kachepate ketheklong pen ko-an nangning arong do? Ning arong ulo. Ning arongpik, langmepik. Tangte kedamtang asengkan tong muluk ke-ong ma, monit armu ke-ong ma, mate pining asengkan si ke-ong lo, ne nangli nangthan tha. Ne ke kedamtang asengkan si ke-ong. Pining asengkan abang ke asap armu kekom asonsi dokoklo jo. Tangte ilitum lahai akekan ke nimso kerung punon, hacha kekan punon, nong chingki punon. Lahai ke kekan parimlo, kan parimlo ili Karbi atum ke. Lasi penang an riso ejang atum ke kepangkredun dokok titi. Lasi ilitum traditional dance ta mane kekan aning kehang atum kekom hek ajok ilitum laso kekan virang lasonsi nangtheklonglo. Lasi ephrang kosonsi mane kepangthur pon thekji laso aputhak nangli nangthandun tha riso ejang atum aphan. Ephrang kepachun thekji abang ke ansusi chitu thunangpo he. Lasi aron kepado jodi ako kepachanji abang ke ansusi jur thunangpo Karbi arat ta. Tangte kekan aning kehanghe atum aphan nangli kopilo puji? Kekan aning hanghe atum seta aning hang nangpo, nini nijom niti mati di. Lasi aning hangsi keme. Choro lo ne nangli lapu-an apor nangchipidun thek apot. Lapu nimso kerung chepate ponbomlo, lasi alanglitum ta kachepateji atumlo, lasi lapu ik atum pen le lamthe isi hini arjupon chuna. Nangli ke konat ahavar penlo? Singhason havar amei pen. Singhason havar pen. Laso ahavar nanglitum kevang pen kosonlo? Kopipi asai, kopipi kekansi kachepate pon tanglo? Ilitum dak kevang ilitum kechengsi ke Rongtong penlo. Rongtong pen Rinong Chingdi nim son apot song adam pen ke dun sangpung, lahai chepatelo, pini abang ke nimso kerung chepatepo pulo. Ya. Tangte nanglitum laso nimso kerung chepate ke-etlo ma? Chepatedetlang. Ta nangli men nangchethanji ma? Ya. Nangli men nangchethanji ma? Oh, neli men Thare Sukur Sing Rongphar. Nangli laso kekan along kopi arpu lo kedo ke laso zone pen nangli? Neli abang ke Klengsarpo. Kopi ha? Klengsarpo. Klengsarpo. Oh, oh. Tangte nangli 51 laso asengkan nangtum hadak kevang pen, ladak kevang pen kelang koson? Dak kevang ke, ning sampik anlo kevang. Tangte kedamtang asengkan tong kelang me ma, abolon kedo ma, mate pini asengkan si abolon kedo? Chuning pen bako pini ta langmelo, pini ta alon dothulo. Pini ta. Tangte nangtum la-an kachepate pen pini nong-e kelong ta laso? Dolo non la, nimso na be kelong aphan ning kethe dolo. Lapen kelong tang dolo, Hampi ta first kelonglo. First. Hampi khela hai, first lo. Tangte pini kejut siang denglo nangtum kopipi kachepate dolang? Pini abang ke nimso kerung lapen hacha kekan dolang. Pini. Oh, oh. La chepate dolo te avelo he? Avelo, avelo. Ai, ya. Oh, oh. Ai, choro lo nang. Lapu ik atum pen isi hini alam sitame chingki pon sinang, arju pon thulo nang. Nangli konat ahavar pen lo? Neli Biswanath ahavar pen. Kalangji. Nanglitum pining si kachepate, nai chepate dun cheng nang ma mate pini aphrang pen ta chepate dun? Aphrang pen ta chepate ponlo, mane kosonlo, 2014 pen nelitum chepate pon. Kalangji. Tangte nangtum kopipi kachepate lo, kachepate tang ke? Non ako abang ke lunse keplang, lapen Ritnong Chingdi, Chong Kedam, la chot lang. Pini nong-e kelong dun ason dolo ma? Labang ke abirta longle lang. Lunse keplang long. Oh, lunse keplang longlo pu bon. Ko-an angdeng nong-e si longdunlo? Labang ke chinine la. Chinine la. Tangte non nanglitum kopi kachepateji aphansi ladak kachesik kachedang pen ladak kedolo, kanghong pronglo? Non abang ke nelitum nimso kerung kekan chepate aphansi dak chonghonglo. Oh, nangtum non chepate ponpo? Oh, tangte nangtum kopipi kachepate asai dolang, nangtum non chepate ponji dolang? Athema pini ke kejutsi arni lo. Laso apotsi kopipi kachepate si kedolang, nangtum chepate ponpe ason? Non abang ke la nimso kerung lo lapen hacha kekan la dolang, hini dolang. Kalang di. Oh, tangte nangli ke kopi arpu pen lo laso? Neli ladak Biswanath District KCS Committee along pen Sports Secretary lo. Kalang di, nangli men nangchethakji ma? Neli men Thare Amit Ronghang. Chorolo, itum pen lamthe isinivet sitame chingki ponlong apot. Chepate ponbomlo, ajahak ahavar pen ke, lasi ladak kedo prong atum ta kachepateji atum angse lo, lasi alanglitum konat ahavar pensi kevang ma, lapen kopipi kachepate si alanglitum kachepate tang ma, alanglitum pen le arju pon nang. Nangli ke konat ahavar pensi kevanglo? Nihang Donsuri. Kalang di. Oh, nanglitum ke non ke ladak ke kopi kachepate aphansi nanglitum inghong ik pronglo? Nimso kerung. Nimso kerung. Oh, tangte la nanglitum nimso kerung jutdet pen kopi kachepate asai dolang? Hacha kekan ta dolang. Hacha kekan. Lanvetlo ma? Hacha kekan lanvetlo ma? Pini kejutsi angdeng lo apotsi. Oh. Tangte nangli men nangchethakji ma? Neli men Alon Teron. Tangte nanglitum kedamtang kopipi asai si, mane kopipi kepathu, mane kachepate, kopipi si kachepate duntanglo? Chong Chingnang, Ritnong Chingdi, anparke Dun Cheto, lahai hai lo. Nong-e kelongdun ason do ma? Kopi ha? Nong-e kelong adun ason do ma? Oh, do. Thank you. Pi nong-e abang lo kelongdun ke? Rusit Chesan lo, Sonsuri Chibung, anparke Rong Etong, lahai lo. Ko-an angdeng si kelongdunlo, nangli nangthanji ma? Nong-e. Second, ason second, third, first ta do. Tangte nanglitum ason arta ason nanglitum ke chepatelo. Lasi ove kimi atum laso ilitum Karbi traditional dance kachepatedunde katherak atum do, lasi ilitum ke Karbi traditional dance pulote hacha kekan, nimso kerung, Ritnong Chingdi, lahai ke kenangsot, lahai akepanlo. Lasi non ke langdamlo pulote nangjumpik asonsi theklonglo. Lasi nangli jongjong pe kematha pen rat atum aphan, non ove kimi ariso ejang atum aphan nangli kopi matha, kopi thanji? Lalo, non ove kimi atum aphan sitame la-ansi jutang pachingthurji aphansi bor-idun nangpo. Ansi jutang chinghon aphan si, jutang pangtangji aphan, la-ansi si cherap chetudun nangpo. Ajahak atum ke kekan kangtung pen, mane aning rungponpe ra, rungponpe si mane hem dojoi titi kechethan haihe, latum aphan nangli kopisi pungtung? Labang ke ahem chethan hai nangpo, lahai ke chethan nangpo lapen api po atum tame cherap chetudun nangpo, an han. Tangte, Arnisi Rongketong arni ilitum kachinghon CEM sir kaningje ateng pulote moning ke Delhi si laso Karbi Riso Nimso Rong Aje kepidamji pu laso alam paklang, lasi nangli pen kematha pen kosonlo? Nangli chedondun ason ma, ma chedondunde ason ma? Om, chedondun lo lake neli sitame ning aklong pen. Chorolo, alangli lapu ebong pen lamthe isi. Si neli lam sitame arju pon phun nang. Nangli korte nangli ke konat havar pen lo? Ne Baithalangso. Baithalangso pen. Non nanglitum kachepateji ason lo? Asi. Nanglitum non kachepateji ke kopi kachepatelo? Kopi kekan? Nimso kerung. Chepatetelang di? Ma chepatelo? Chepatetelang. Chepatetelang. Oh. Tangte nangli men nangchethanji ma? Neli men Dipuni Ronghangpi. Nanglitum laso kekan ano, nangtum kekandet pen, chepatedet pen nangtum nong-e kelong ponji lason ningthe do ma? Bor-i dote unpo. Tai nanglitum ajon pen nanglitum kevang bang ko-an dolo? Bang 41. Tangte korte, ilitum kachinghon CEM sir Amar Parnisi Rongketong arni kethan lamthe kejai ateng pulote moning pen ke Delhi si biji pulo, laso aphuthak nangli ko-an ning karong? Ning arongpiklo, la-an ta jutjut longpo jat. Nangli laso kachepate ningkan ko-ansi chepate tang? Pini si first na? Oh, kalang. Kalang. Non kevangjilang asengkan ta chepatedunji ason nangning do ma? Oh, ning ha. Laso kachepate laso along klam along nangli nangkedun pen ko-an ning arong do? Ning arongpik an. Mane laso kekan kachepate along ladak kevang along pen nangli ning arong aphuthaksi moning kevangjilang asengkan ta mane nangchepatedun ingtung, lasonlo? Oh, lason. Chorolo, lapu ebong atum pen ta lam ithethini pen sitame chingki longpo.